Tänases Live Estonia saates satub kuumast kaugest Jordaaniast pärit noorherra sügavale Eesti metsa. Tatari juurtega eestlane õpetab talle seal lumememme valmistama. Veel selgub saates, kuidas maitseb araabia beduiinide kohv. Tõeline seiklus algab nüüd. Umbes 6 aega tagasi tuli Methal al-Bashaireh Jordaaniast Eestisse, et jätkata Tallinna Ülikoolis oma õpinguid. Vaatamata nooruslikule välimusele on ta lugupeetud pereisa, kel on 5 last. Methal töötas 20 aastat juuksurina, ent otsustas siis elus kannapöörde teha ning läks Irbiidis ülikooli, et saada tele- ja raadioajakirjanikuks. Ta lõpetas kooli edukalt ja sai valmis ka mõned dokumentaalfilmid. Mehel oli küll võimalus jätkata seal samas õpinguid magistrantuuris, ent ta otsustas minna õppima Euroopasse, et kunagi uute teadmiste ja kogemustega kodumaale naastes hakata seal õpetama kaasaegset meedia. Methal valis õppekohaks Eesti. Ta on mees, kes ei suuda istuda käed rüpes. Ta leidis kohe erialase töökoha, läbis edukalt vestluse ja asus tööle. Eestis on tema jaoks kõik uus. Lumi, külmakraadid ja inimesed, kes tema suureks üllatuseks ei tea Jordaaniast praktiliselt mitte midagi. Jordaania on iidne, ent samal ajal väga noor riik. Seda peetakse Lähis-Ida stabiilsuse saareks. Pealinnaks on Amman, rahvaarvuks ligi 9,5 miljonit inimest. Väidetavalt oli Jordani jõe org üks nendest kohtadest, kus inimesed läksid üle paiksele eluviisile. Samas rändrahvas beduiinid elavad sealsetes kõrbetes ka praegu. Jordaania läbib iidne kuningate tee. Enne muiste ühendas see vana Egiptust Babyloniga. Just siin asuvad piiblist tuntud Soodoma ja Gomorra ning Jeesuse ristimiskoht. Kaasaegne Jordaania riik tekkis 1921. aastal pärast esimese maailmasõja lõppu ja Osmani impeeriumi lagunemist rajati Transjordaania emiraat. 1946. aastal kuulutati aga riik sõltumatuks Jordaania Hashimidi kuningriigiks. Aivar Kamal on 12. klassi õpilane, aktiivne noorsooprojektide eestvedaja. Eestis sündinud noormehel on vene ja tatari juured, samas ise peab ta end eestlaseks ja Eesti ühiskonna täieõiguslikuks liikmeks. Aivar veel ei tea, millise ameti ja tegevusvaldkonna valib ta pärast gümnaasiumi lõpetamist, ent väidab, et talle meeldib aidata inimesi juriidiliste probleemide lahendamisel. Telekogemus on Aivaril olemas juba varasemast ajast. Ta osales telepraktikantide projektis ja töötab ETV Plussi noortetoimetuse reporterina. Aivar tahab näidata Methalile kaasaegset telestuudiot ja režissööri pulti. Enne Live Estonia võtete algust uuris noormees Jordaania kohta ja jõudis järeldusele, et parlamentaarse võimuga piiratud monarhia on Lähis-Idas kõige edukam valitsemisvorm. Kas te teate, mis on Jordaania? Iseseisev riik. Iseseisev riik. Kas te teate, missugune religioon seal on? Ma arvan, et seal on nii kristlasi kui ka moslemeid. Ну, сейчас там, конечно, не лето, мне кажется, но не холодно. No ta asub sellises kriisipiirkonnas, kus on Süüria. Saate näidata seda siin kaardil meil? On siin selline kaart. No proovime. Ta on siin kuskil Süüria poolsaarel. Pisike siin äkki. Ja see äkki. Jaa, õige, see on Jordaania. Somewhere in Middle East. In Middle East, okay. Do you know the capital of the country or some information? Anything, you don't remember anything? No. Это страна на Ближнем Востоке. I don't know, it's somewhere around here. Я помню, что это дело в библейских историях она участвовала. Это здесь, в этом регионе. Да, абсолютно правильно. Hello. My name is Aivar, I'm from Estonia. I'm Mithal from Jordan. Nice to meet you. Me too. I have a first challenge to you. Have you ever made a snowman in your country? No. Okay, this you can make it, try to do it for the first time. Let's go and do it. Nagu selgub, polegi lumeskulptuuri valmistamine nii lihtne. Kui veeretada palli valesti, tuleb sellest hoopis ratas. Õnneks saab seda viga parandada. Selline tuli Methali elu esimene lumememm, kaelas shemak ehk traditsiooniline rätt, mis kaitseb kõrbe elanike liiva ja päikese eest.
After that, I put my scarf around the neck. I think I tell you, and everything today it's very nice and very, very, very beautiful. Thank you. And I want to tell you, thank you, and thank you. Now this is the Jordanian man. Jordanian snowman. Yeah. Nüüd aga rollid vahetuvad. Aivarit ootab stiilimuutus. Jordaania meistri käe all sukeldub noormees USA 20. sajandi alguse olustikku. Teda ootavad Truman Barbershop ja tutvumine habemenoaga. Я недавно читал как раз-таки про вот эти барбершопы, еще как они в Америке существуют. Там своих отдельные районы для людей, которых они конкретно стригут. И насколько это там традиционная эта вещь. И для меня реально вот сейчас это как тоже погружение в для меня абсолютно новую тему. И я попробую ее познать не только через чтение, но и через себя. Kuna Live Estonia ei avalda oma eksperimente saatekülalistele enne võtteid, ei teadnud ka Aivar, mis teda ees ootab ning otsustas vahetult enne saadet minna juuksurisse ja lõigata ära maikuust saadik kasvatatud juuksed. I have been a barbershop from 20 years. 20 years? Yeah, from 1997. 20 years. Yeah. Incredible. Really incredible. I make like a finishing. And okay, the another barber make it a good job for him, but not give him a good look in the finishing. I'm work about that just. I take a little bit from the hair from the sides and back and make just a little bit of trim from the top and make the line by shave. And he feel it's different, and already you can see also you and anyone you can see it's different. Metall mõõdab klienti vilunud pilguga ning asub otsustavalt tööle. Do you have some traditions in haircut for Arabic men? I think the Arabic man is looking for the good and the good haircut and looking for the back outside. It's very carefully, and also we make they make all the new styles and new haircuts from the words. I want to work I can work by Estonian style, but I want to make change or different for the customer. If I work by my technique and different technique, I think the customer like this type, and he feeling good if he try to make a new look or a new technique for haircut. Jordaanias on juuksuriamet valdavalt meeste pärusmaa, ehkki naisedki teevad seda tööd. Meistrioskusi antakse edasi põlvest põlve. У нас обычно курсы заканчивают, идут в парикмахерскую работу, а там это часть тоже традиции, культуры. Передавать из поколения в поколение это искусство. Metalli õpetas välja tema vend, kes hiljem müüs talle ka oma juuksuritöökoja ning kolis USA'sse. I have 5 children, 3 daughters and 2 sons. My oldest daughter 15 years now, and youngest son 1.5. I think it's hard, not easy, but if you want to achieve your dream and also your family dream to be good and to make a good job. When I discuss to change my life and come back to study and to take my bachelor degree, and then I hope to take master degree from Tallinn University. And then I hope also to take a PhD from Tartu University. Yeah, this is my dream, this is my goal, to change my life. I think I can take master degree in my country by my language, but I chose the hard way. If I want to be, if I want to take a PhD and teaching the student in the university, I want to have ability to speak in the English language, because the English language is very important now.
Metall oli Jarmuki ülikoolis üks hoolsamaid ja edukamaid üliõpilasi. Ta on filminud mitu dokumentaali, käsitledes teravaid sotsiaalseid teemasid. Mehe sõnul on tema kodumaa meedial vaid üks tabu. Ei tohi halvustada kuningat. Teiste kõrgete riigiametnike suhtes see keeld ei kehti, neid võib kritiseerida nende tegude eest, kuid peab hoiduma isiklikest solvangutest. But when I study here, I can't stay without work. I'm search for the work and find this place. I like it, this place, and I think we feel here like family. Jordaanlased austavad ja armastavad Hashimidi suguvõsa kuningaid, Muhamedi järeltulijaid, sest need on targad ja tagasihoidlikud ega pea lugu luksusest. Rahu tagab riigis tugev armee ja julgeolekusüsteem ning hea läbirääkimisvõime. Praegune kuningas Abdullah läbis põhjaliku sõjaväekoolituse, kui oli veel printsi staatuses. Väljaõppelt on ta eriüksuse ohvitser. Kuningas ei pea paljuks eenestada teinekord mõnes tavalises kohvikus, aga tema tippmodelli välimusega abikaasat Raniat peetakse tõeliseks araabia naiseks, ehkki ta ei kanna hijaabi. Уже вроде бы из готовой стрижки можно еще дальше продолжать делать еще лучше. А самое интересное, что впервые для себя пробовал бритву. Я не верил, что он 20 лет работал парикмахером. А теперь, посмотрев, как он быстро совсем управился. Ну, реально, вот таких вот побольше бы нам мастеров. Thank you very much. Thank you very much. Aivari uus soeng sobiks suurepäraselt Jordaania kuuma kliimasse. Seal moodustab kõrb 99% riigi territooriumist. Eestis on seevastu 70% riigist kaetud metsaga. Now there is another challenge for you. We go to the forest. Forest is an essential part of our life. Esimene lumi muudab metsamaastikud tõeliselt muinasjutuliseks. Aivari ja Metalli võtab vastu RMK metsakorraldusosakonna spetsialist Veiko Eltermann. Väga tore, et te täna siin olete. Ilm on selline metsamõõtmiseks mitte tavapärane. Sellise ilmaga me tavaliselt metsamõõtmist ei tee, aga me saame proovida ikkagi seda, kuidas metsa mõõdetakse ja rääkida, miks me seda teeme. Need männid Viimsi poolsaarel on veidi alla 100 aasta vanad. Paks mets algab praktiliselt linna piiril ning siin võib kohata kõiki tüüpilisi metsaasukaid, välja arvatud hundid ja karud. And now we go to forest. Here we see a very common Estonian pine stand. And let's see how it looks like. Okay, let's go. I came here to Estonia. Maybe I have chance to come here because I think Estonia is a quiet country and clean and beautiful also. Nõnda ootab siis Live Estonia saatekülalisi uus ülesanne. Ilma sae ja kirveta, isegi lundokstelt raputamata tuleb neil määrata puude kõrgus ja vanus. This is increment borer and it works so. It's 3 parts. We can put this so. And this use we later. And this is just bore. Maagia taga on alati mõni tehnoloogia. Spetsiaalse puuri abiga võetakse tüvest imepeen pulgake. Elavale puule see ei tee rohkem kahju kui näiteks rähnaga, mõõdistuse tulemus on täpne. Это, соответственно, такой след из дерева, который получается. Здесь можно посчитать количество колец и узнать возраст дерева. Считать начинаем вот отсюда, вот от самого верха. Находим серединку, вот она у нас здесь. И считаем количество колец вниз туда. Вот. И мы насчитали вместе 80 колец. То есть этот результат соответствует примерному возрасту леса. See on professionaalne mõõteriist, mis maksab sama palju kui nutitelefon, umbes 400 eurot. It is laser altimeter and we can measure a tree with 3 points. Firstly, we must measure distance to the tree, then we take target to the bottom and then to the top. Kuigi Veiko kahtles, kas lumega ikka õnnestub täpsed mõõdud võtta, selgub, et moodne tehnika ei vea alt ka ekstreemolukorras. Sihi vastu seda puutüve ja vajuta nuppu. Nii tegin. Nüüd blingib heit alla. Alla. Nii, sihi alla ja vajuta. Nüüd on
Heit 2, jah? Jah. Ja nüüd üles tippu. 11,6. Võimalik. Natuke vähe, aga Natuke vähe. Põhimõtteliselt nii ta töötab, jah. Kõik metsaandmed on tänapäeval kantud katastrisse, mis tahes uuendusi saab sinna teha otse metsas. It is a little part from our database. And now you'll see map. And this is compartment. We are here, number 1. Yeah. This is a big road. We started to go. Yes. And here you see description of this compartment. 95% Eesti territooriumist on kaetud 4G võrguga. This description, it is red. It means that it is changed. But after 1 minute automatically it will be sent to the main database. Sellest puidust saab kõike teha, sellest saab maja ehitada, sellest saab mööblit teha ja latpadest saab paberit ja põhimõtteliselt on hea ehitusmaterjal. Aga kuna see paikneb siin Viimsi poolsaarel, siis on tal ka keskkonnaväärtus on võib-olla palju suurem, et inimesed tahavad siin käia mustikaid korjamas ja selle jaoks tehakse ka otsuseid, et kas seda metsa üldse raiuda või raiuda hiljem näiteks või väikeste osadena. Forest in Estonia, it's very beautiful. Veiko on töötanud metsanduse alal 35 aastat. I see the snow first time like that between the trees, high trees and in the forest. I feel really like amazing, like magic. Ei, no, kui ma kooli lõpetasin Maaülikooli 82. aastal, et ega ma siis ei arvanud, et ei osanud arvata, et kuidas läheb, aga praegu on ta niimoodi läinud ja RMK-s töötab kokku 66 metsakorraldajat. Tegelikult ma nüüd otseselt metsakorrald ei ole, ma juhendan neid. Aga meie meeskond on väga tubli ja väga töökas. Aivar unistab eneseteostusest, Metall tahab teha filme ja õpetada ülikoolis. Kas Veikol on ka unistusi? Seda ei saagi pidada pigem unistuseks, vaid see on väga suur rahulolu. Et meil on selline loodus ja sellised metsad ja meil on sellised võimalused. Et nähes silmas teisi kohti ja näiteks kui palju on selliseid kohti, kus on niivõrd vähe vett, siis olgem rõõmsad selle üle, kui palju meil sel sügisel on tulnud taevast vett alla, sest see teeb meie looduse roheliseks. Paljudes kohtades on kollane. Ma arvan, et minu unistus oli kunagi tegeleda metsandusega ja saada metsameheks ja see unistus on täitunud ja ma loodan, et ma saan seda jätkata. You now know a little bit more about Estonian forests and you know how to measure this forest and how to do decisions, how to manage. And I think even this weather was more exciting for you as for example yesterday's weather. So thank you very much for coming. Thank you too. We are really satisfied. Thank you. I'm happy to meet you today. Really I'm happy and I like this place and the forest in Estonia. Thank you very much. Metsast väljudes saavad Aivar ja Metall aru, et on läbimärjad ja kangeks külmunud. Nüüd peaks kuidagi sooja saama, näiteks jooma kohvi, sukelduda Araabia maade kultuuri. Just sealt pärineb komme kohviube röstida ja keeta. Enne seda kallati rohelistele ubadele lihtsalt külm vesi peale. Jordaanias juuakse kohvi beduiinide moodi koos mitmesuguste vürtsidega. Tavaliselt keedetakse kohvi hommikuti. Kõigepealt röstitakse kohviube 2-3 tundi, siis purustatakse nad suures uhvris. Seejärel keedetakse kardemoniga ning valminud kohvi juuakse terve päev. Было небольшим таким удивлением, что там находится одно из чудес света, это Петра. Культура древняя начиналась и зарождалась именно в той области. То есть все страны, которые окружают Иорданию, в том числе и сама Иордания, оттуда пошли первые знаменитые до наших дней достопримечательности, и культурное наследие начинается именно оттуда. Hetkel me muidugi tervet kohvirituaali läbi ei tee, ent väljakutse on vastu võetud. Võttegrupp suundub Tehnikaülikooli ühiselamusse, kuhu tulevad ka Metalli sõbrad, tudengid Jordaaniast. The system to make this one is different because here I don't have any material to make exactly like the people make in Jordan. Kujutame ette, et viibime beduiinide elamises. Kõigepealt peab kohviube röstima, seejärel peeneks tampima. Здорово получается. То есть оно молится, только, правда, этот процесс очень долгий, я так понимаю, потому что я вижу тут некоторые детали, и нужно это делать очень аккуратно, чтобы
оно тоже не рассыпалось и не вылетало из чашки. Kuna uhmrit tudengitel ei ole, võetakse appi pudrunui. Tähtis on valmistamistehnoloogiat täpselt järgida. Достаточно долгий, трудоемкий процесс, но время-то у нас есть. Что ж сделаем? Maybe after some years he began a professional in his work, and I think he's already also friendly and a good man. Nüüd kallame kohvipurule vee peale ja keedame pikalt tulel. What about the cappuccino, americano, latte? Everything, you can find everything in Jordan like that. Some people use, but I'm talking with you now about the culture. Niisiis jook on valmis, ent proovida seda ei tasu. Eheda beduiini kohvi maitset peaks otsima kõrbest. Tallinnas on aga teistsugune võimalus. Araabia tudengid toovad välja kodust kaasa toodud valmissegu jahvatatud kohvi kardemoniga. Let's talk about the culture of the coffee, how you serve it and what is the how to show respect from the guest to the host. I can know from your reaction and from your face, and when you drink, it's already I know you like it. Okay, let's try. It tastes good, really. Okay, so when I need more, just what I need to just show. Just put like that. Like that, just Okay, and like that. Mm-hmm. And put more coffee for you. And okay, it's hot. Yeah. If I don't want to know what I need to do, Just check like just that. take. Yeah, like Okay, shake it and put it on the table. And that's enough. Yes, and do nothing. I'm just thank you. Euroopa Toiduohutuse agentuur kinnitab, et kui tarbida päevas 3-5 tassikest kohvi, väheneb risk saada mõni südame- ja veresoonkonna haigus, haigestuda vähki, diabeeti, Alzheimeri või Parkinsoni tõppe. Не как у обычного кофе, потому что чувствуется, что там помешали еще какие-то листья, каких-то растений. Вкусно, правда. Приятно, но я не думаю, что это можно пить много и прям за раз. То есть, если в течение дня по чуть-чуть, тогда, может быть, это очень-очень вкусно и даже, может быть, с одной стороны полезно. Но за раз выпить очень много такого, мне кажется, будет слишком так приторно. Araablastel käib nii kohvi valmistamine kui ka joomine kindlate tavade järgi. Самый главный стереотип, который я для себя разбил, скажем так, даже не для себя, а просто мнение общественное, которое нам навязывают, что представители арабского мира являются какими-то агрессивными людьми. Это совсем не так. В каждой культуре, в каждой стране есть такие люди, но невозможно говорить об этом, о них, о всех. И я узнал о том, что человек может быть очень добрым и открытым ко всему новому, особенно среди именно людей арабского происхождения. Every time to change his life. In this moment, really, I think I change my lifestyle, and I see different kind and different things. I like it. I think, like this time, this is a new life for me. Kohv on külalislahkuse avaldamise tähtsaim osa, kusjuures oluline on iga sõna ja liigutus. Näiteks kui külaline pole kohvi joomist lõpetanud, keegi teda jutuajamisega ei tülita. Те же самые люди просто говорят на английском и на арабском, и все. Но я не почувствовал никакой разницы, честно. Вообще никакой. Külalislahkus on araablaste peamine tava, mis kujunes veel enne islami teket, ent seda ei tohi kuritarvitada. Külalistel pole kombeks jääda võõrasse majja kauem kui 3 päevaks. Nad ei tohi halvustada pererahvast ega sekkuda pereasjadesse. В моих жилах, наверное, течет и мордовская, и татарская, может быть, даже эстонская кровь. Я в этом уверен абсолютно. И в том числе и русская, конечно, кровь. Aivar Kamalil on tatari juured ja ta on uhke oma esivanemate üle. Tatari keelt ta paraku ei räägi, aga laulda oskab küll. I tuhandel imaturtel ätkemengem nendele. Dünyada küpnerse böldem
Sinduan teil ärgalı. Tatarstani vabariigis elab ligi 4 miljonit inimest. Riik paikneb Kesk-Venemaa Euroopa alal, kus jooksevad kokku 2 suurt jõge, Volga ja Kama. Tatarimaa pealinn on Kaasan, tähtsamateks usuvooludeks on seal islam ja õigeusk. Tatarlased on elanud Eestis üle 4 sajandi, mida tähistab ka omapärane ajalooline märk, Tatari tänav Tallinna kesklinnas. Так как я родился в Эстонии, я могу себя назвать в том числе и эстонцем. Ведь сейчас нет графы национальность, но причислить себя как бы к русским я не могу, потому что я как бы не живу в России, никогда я там не жил. Но мое детство прошло именно здесь. И почему я не могу считать себя эстонцем? И считать себя большинством в этой стране? Я себя причисляю именно к этой национальности. Muide, oktoobri 1. päeval tähistatakse rahvusvahelist kohvipäeva. Eestis on see kõrgelt hinnatud ja armastatud jook. Kohvi joomine on lausa osa siinsest kontorikultuurist. Ega siis põhjuseta ei pandud venekeelse telekanali ETV Plussi hommikusaate nimeks Kohv Pluss. Just sinna suunduvadki nüüd Aivar ja Metall. A lot of different people every morning at 6 o'clock already here. Work to this program, yeah. Человеку реально это интересно, и он желает учиться. And this is really very beautiful. Yeah, I see that. And it's not only brand new, but very modern. And this is the already prepared the name of the morning show, Coffee Plus. Coffee Plus. Coffee Plus. Больше всего удивило в нем его открытость и то, что эти люди очень доброжелательны и дружелюбны. Я был, правда, удивлен. То есть для меня было открытие, что люди арабского происхождения имеют такой прекрасный менталитет и способны очаровать любого человека. At 6:55 it's starting, and also they have like repeats or 10:10. Already I visited the whole town and some places, but now I know more about the Estonia. And I feel like my home or my country, and I like this country really. Lõppemas on pikk päev, kus meie tegelased said kogeda nii värsket Eesti lund kui ka Araabia kardemoni kohvi. Live Estonia nimistusse lisandus sellega Jordaania ja nõnda läheneb siin saates tutvustatud riikide rahva koguarv juba 4 miljardile. Ent see pole veel kõik. Ees ootavad veel Kariibi saared, Korea ja Pakistan.